Awle, thlirtu zawng zawng te, Lalpa Isua hmingin, Lalpa Isua Krista thawhlehna champapha, Easter Pathianni, Lalpa Isua thawhlehna ni chibai thianghlim in zavaiin ka buk a che u. Hmun hrang hranga Lalpa mi thianghlim te, Lalpa kohhran ho te, in zavaiin Lalpan malsawm che u rawh se. Vawiin ni ah hian Lalpa Isua thawhleh thu, a thawhlehna aṭanga zirtir min neih leh Lalpan a thu min pek thil ṭhenkhat sawi kan han tum ang a, Pathian lehkha thu chhiarna kan lo nei ang e. Chanchin Ṭha Marka bung 16. Chanchin Ṭha Marka ziak bung 16 chang 1 aṭang ka chhiar ang a, chang 8-na ah ka tawp ang a. Tin, chang 14-na ah ka chhiar ang a, chang 7-na ah ka tawp leh dawn a ni. Pathian lehkha thu kan chhiar ang e. Tin, Sabbath ni lo ral chuan Mari Magdalini te, Jakoba nu Mari te, Salomi te chuan a ruang hnawih tura an kal hnu, an kal huna ken turin englo rimtui an lei a. Chawlhkar ni hmasa ber tuk zing takah ni a chhuak fel ta tihah, ni a chhuak fel ta tiin thlan chu an va thleng a. Thlan kawngkharna lungpui chu tuin nge min hawnsak ang aw tiin anni ho chu an inzawt hlawm a. Nimahsela an va en nak chuan lung chu nawr sawnin an hmu a, lung lian tak mai a ni a. Thlan chungah an lut a, tlangval pakhat puan var sin ding lam panga thu an hmu a, an hlau ta em em a. Anni erawh chuan an hnenah, "Hlau suh u, Nazareth Isua an khenbeh kha in zawng a ni a, a tho leh ta, hetah a awm tawh lo, en teh u, a zalna hi. Tikhan kal ta ula, zirtirte leh Petera hrilh ula, Galili ramah in hmaah a kal dawn a, in hnena a sawi tawh ang khan chutah chuan in hmu dawn nia," a ti a. Anni chu mak tiin an khur a, thlan aṭang chuan an tlanchhia a, an hlauh em avangin tu hnenah mah an sawi lo tih a ni a. Tin, chang 14-na aṭanga chang 17-na. Chanchin Ṭha Marka ziak bung 16 chang 14 aṭanga chang 17. Pathian lehkha thu i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Chu mi hnu lehah chuan an chawki laiin 11-te hnenah chuan a inlar ta a. A thawh leh hnua amah hmutute thu reng reng awi duh lova, an rin lo leh an thinlung a sak avangin a zilh ta a. An hnenah, "Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin ṭha hi hril rawh u. Mi tu pawhin a rin a, baptisma a chan chuan chhandam a ni ang a, amaherawhchu mi tu pawhin a rin loh chuan thiam loh changin a awm ang. Hei hi, heng chhinchhiahna te hian ringtute chu a zui zel ang. Keima hmingin ramhuaite an hnawt chhuak ang a, ṭawng thar tein an ṭawng ang. Rul te an kutin an la ang a, thihna tur eng pawh lo in sela a nat phah chuang lo vang. Damlote chungah kut an nghat ang a, a dam zel ang. An dam zel ang tih a ni." Tin, Chanchin Ṭha Luka ziak bung 24 chang 1-na aṭanga chang 12-na chhiarna lo nei leh dawn ila a ṭha ang e. Pathian lehkha thu i lo ngaithla ang u. Chawlhkar ni hmasa ber varṭianah chuan anni ho chu hmeichhe dang tu emawni nen englo rimtui an buatsaih sa te kengin thlanah chuan an va kal a. Thlan ata lung lum sawn an va hmu a, an va lut a. Isua ruang chu an hmu ta si lo va, a ngaihna an hre lo va, an mangan em em laiin, ngai teh, silhfen eng tle tak ha mipa pahnih an kiangah an lo ding a. Anni chu an hlauh em avangin lei lam bia kun thlain, Chuong mite chu engati nge mitthi zinga ta mi nung in zawn? Heta awm tawh lo, a tho leh tawh e, Galili rama a awm laia in hnena a sawi kha hre reng rawh u. Mihring Fapa hi misualte kuta mantirin a awm ang a, cross-a khenbehin a awm ang a, ni thum nia a tho leh ang tih a sawi kha. A thusawite kha an hre chhuak ta a, thlan ata chu an haw nal nal a. 11 leh mi zawng zawng hnenah chung thilte chu an hrilh vek a. Tichuan, tirhkohte hnenah chung thu an va hrilh chu an hnena hmeichhe dang awm ve ten. Tirhkohte hnena chung thu va hrilhtute chu an hnena hmeichhe dang awm ve te an ni a. Nimahsela, an thusawi chu ho mai maiah an ngai a, an awisak lo va. Tin, Petera chu a tho va, thlan lamah chuan a tlan a, a kun a, a va bih a, puan zai sin chauh a hmu a. Tichuan, thil awm dan chu mak ti em emin a en a, a hawnsan ta a. A tawp nan Luka ziak bung 24 chang 44-na hi kan chhiar leh hram ang e. An hnenah, "Heng hi in hnena ka awm lai khan ka hrilh che u kha a ni. Mosia dana te, zawlnei lehkhabua te, fakna hlabua te keima chanchin ziah zawng zawng chu a taka thleng famkim vek tur a ni e," a ti a. Pathian lehkha thu hrethiam thei turin anmahni thinlung a hawn sak a. An hnenah heti hian ziah a ni: Krista chuan a tuar ngei tur a ni a, ni thum niin mitthi zing ata a tho leh bawk tur a ni. Simna thu leh sual ngaihhnathiamna thu hnam tin hnenah ama hminga hrilh tur a ni. Chu chu Jerusalema ṭan tur a ni. Nangni chuan heng zawng zawng hi min hriatpui a nih hi. Ngai teh u, ka Pa thutiam chu in chungah ka rawn thlentir dawn e. Mahse, chunglam aṭanga thiltihtheihna a thuam in nih hma chuan Jerusalem hi chhuahsan lo ula, cham reng rawh u, tih a ni a. Kha kha Pathian lehkha thu a kan hmuh dan a ni a. Chanchin Ṭha Luka, Marka ziak kan chhiar chuan Sabbath ni a ral hnuah Mari Magdalini te, Jakoba nu te, Mari te, Salomi te chu Lalpa thlanah an va kal a. Lalpa hriak rimtui, ruang hriak rimtui chulh turin an va kal a. Chutichuan an hmuh tuma chu an hmu si lo va, an mang ang em em mai a. Tichuan vantirhkoin, "Engvangin nge hetah mitthi in zawn ni, a awm tawh lo ve, a tho leh ta," tiin vantirhkoin a hrilh tih kan hmu a. Nimahsela, hmeichhiate chu an hlau em em a, ka rin danin Bible-in a ziak ta lo va, an awi lo pah deuh a. Chutichuan an kal chhuak ta a, zirtirte an hrilh a. Zirtirte chuan hmeichhe thu mai a ni an lo tihsak a, an awi ta chuang lo va tih te kan hmu a. Tin, Petera chuan a ringhlel a, thlanah chuan a va kal a, thlan a va bih a, Lalpa chu a awm lo ngei a ni tih a va chiang ta a, tih te pawh kan han hmu a. Khangte kha vawiinah kan han sawi zau vang a. Vawiin nia kan thupui, thupui nei hian thu hi ka sawi thiam lo ka ti dawn nge. Sawi hi har deuh reuh a. Kan pawt lawr duah tura ngai ta ila a ṭha ang e. Vawiin nia kan sawi tur, kan goal tumna tur erawh chu Lalpa Isua a thawh leh chhan hi thuthlung thar kohhran, thuthlung thar a siam vangin thuthlung thar kohhran din a tum avanga tho leh a ni. Lalpa Isua thawh lehna hian thuthlung thar kohhran min siam sak a ni. Thuthlung thar min siam sak a ni. Tih ang khan, tih zawng khan sawi luh tum dawn ta ila, a ṭha ang e. A dik lo lai leh fel lo lai te lo awm a nih leh, in thinlung ramah min lo siam fel sak zel tura ngai ta ila, a ṭha ang e. Lalpa Isua chu an khenbeh tlaiah thlana phumin a awm a, chutichuan, tukin zing angah khan, hmeichhe hovin hriak rimtui chulh turin an va kal a, Lalpa an va hmu tawh lo va. A tawi zawngin sawi la, a history sawi ka tum lo va, a eng emaw, a chhut dan tih vel kha sawi ka tum lo va. A Pathian thu lai, a thawhlehna ina thuthlung thar kohhran hote tana chhandamna min rawn thlen dan tih bawr vel kha kan sawi chho tura ngai dawn ta ila, a ṭha ang e. Kan sawi tak ang khan, an va kal a, hmeichhe ho chuan an va hmu ta lo va. Chutichuan tirhkohte an hrilh a, Galili rama in awm laia in hnena a sawi ang khan, Krista chu Pathian lehkha thu angin a thi a, ni thum nia a tho leh ta a ni, tiin zirtirte hnenah an hrilh a. Chutichuan an hmu a, Lalpa chu a tho leh ngei a ni tih an hmu a, an hria a. Galili rama a kal khalh a ni tih an hriat avangin Galili lampang, Galili ram an pan a ni tih kan hmu a ni. Galili-ah chuan eng nge Lal Isua chuan a ti a, Galili-ah chuan eng thu nge an va hrilh a, Galili-ah chuan eng vanga lo nghak nge a nih kan tih chuan, Luka bung 24 chang 44-na kan chhiar chuan, an hnenah, heng hi in hnena ka awm lai a ka hrilh cheu kha a ni. Mosia dan te, zawlnei lehkhabu te, fakna hlabu-ah te, keima chanchin an ziah zawng zawng kha a taka a lo thlen famkimna tur a ni e. Krista chu a thi anga, Pathian lehkha thu angin ni thum nia kaihthawhin a awm dawn a ni tih a hrilh a, Galili-ah chuan. Tin, chu mai chu a la duh tawk lo va, ngai teh u. Simna thu leh sual ngaihhnathiamna thu, hnam tin hnenah, simna thu leh sual ngaihdamna thu, hnam tin hnenah Jerusalem aṭang hrilhin a awm dawn a ni. Chu mi hril tur chuan nangni ho hi ka ruat a che u, ka ruat che u a ni, tiin a zirtirte kha a hrilh a ni tih kan hmu ni kha. Vawinia hian Lalpa Isua thawhlehna chhan chu Pathian a nih avanga a tho leh satliah lam ringawt, ni ringawt lovin, Pathian a nih avangin thihna in a hneh zo lo va, a tho leh ringawt sela, thupek engmah pe lo sela, vawinia hian nang leh kei Jentail te tan a hlawkna a awm lo va. Jentail te tan hian kan ṭangkaipuina vak tur hi a awm lo va ni. Lalpa Isua chu a thi a, a tho leh ni mai a. Nimahsela, kan lo ṭangkaipui ve na chiah, keini hnena Lalpa Isua Krista thihna phuma awm a thawhlehna ropui tak mai kan lo ṭangkaipui ve na chiah, keimahni a rawn thlen ve na ram chiah chu. Chanchin Ṭha Marka ziak bung 15 chang 15 kan chhiar chuan, an hnenah, khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin ṭha hi hril rawh u, a ti a nih kha. Lalpa Isua tho leh Lalpa Isua chuan a thawhleh hnuah khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin ṭha, chanchin ṭha chu eng nge? Lalpa Isua chu a thi a, Tirhkoh Thianghlim Paulan Korinth thawn khat bung 15 chang 1 aṭanga chang 4 chhovah a sawi kha. Krista chu a thi a, Pathian lehkha thu ang zelin phumin a awm a, tho leh a ni, hei hi chanchin ṭha chu a ni, a ti a kha. Chu chanchin ṭha chu hetah hian Marka bung 16 chang 15 hian, khawvel zawng zawngah ka thih thu leh phuma ka awm thu leh ka thawhleh thu hi sawi rawh u. Chu chanchin ṭha, chu ka thawhleh thu pawm apiang chu, chu ka thawhleh thu ringa pawm apiang chu baptisma an chang a, an chang anga chu mite chu chhandamin an awm anga. Nimahsela engtin nge a sawi chang 16-a kan en chuan, mi tu pawhin a rin loh erawh chuan thiam loh changin a awm ang, a ti a nih kha. Lalpa Isua thawhleh thu hi maw, mi tu pawhin a rin loh chuan thiam loh changin a awm dawn a nih chu maw le? A nih leh tih hian zawhna pakhat a lo awm thei ang. Engtin nge Lal Isua thawhlehna chu a tho leh ta tih chu kan ring satliah ringawt dawn em ni? Kan ti satliah ringawt dawn em ni? Kan tih chuan ni lo ve, tirhkohten chutiang an sawi ngai lo. Engtin nge Tirhkoh Thianghlim Paulan a tih? Krista chu mitthi zinga kaihthawh a awm ang bawkin keini pawh hi kaihthawhin kan awm ve tur a ni. Engah nge kaihthawhin, eng hmunah nge kaihthawhin kan awm ang kan tih chuan thlarauah kaihthawhin kan awm leh tur a ni. Vawiin nia Lalpa Isua Krista thawhlehna champha champhaphak kan hman ang hian, Pathian kohhran hote u, thlarauva kaihthawhin lo awm rawh u, thlarauva tihtharin lo awm rawh u, nangmahnia Thlarau Thianghlim awm kha Lalpan kaithaw sak che u rawh se. Chu chu ka duh khawp mai. Kan ramah hian thlarauva kan inkaihthawh dan hi Lalpa Isua mitthi zinga ta Pathianin a kaitho ang lo deuh hian kan inkaitho hian, kan inkaitho ni hian ka hria a. A ṭhen chu thlarauva kaithoin an awm a, an tho rei lo khawp a, kar khat vel an tho va. A peih rei deuh thla khat vel an tho va, a aia rei leh deuh thla thum vel te an tho va. Tin, a ṭhen chu fur tlak hma zawng te an tho a, fur tlak hnuah an tho leh peih tawh lo va. Chungte chu kan ram ringtute kan thawh ve dan a ni a. Nimahsela maw, Lalpa Isua a thawh dan chu a ni lo. Hmanah kum 2000 liam ta a, mitthi zinga ta kaithaw a awm a kha, vawiin ni thleng hian a la tho va, vawiin ni thleng hian a mite tan hian biak turin, auh turin kan Lalpa Isua hi a tho a nih chu mawle. Chumi anpui chuan kaithaw a kan awm hi a va han pawimawh tehlul em tih kha kan sawi duh a. Tin, ngawi teh, ka tum lo lamah ka sawi thui dawn ta deuhin ka hria. Lalpa Isua a thawh leh chuan a zirtirte hnenah ni 40 a inlar a, Emau kawngah ṭhian dun pahnih hnenah a va inlar a. Tin, chuti chuan hmun hrang hrangah a inlar a ni tih kan hmu a. Tichuan a khawvel hun a lo tawp dawn ta a, engtin nge a zirtirte hnenah a sawi? A dam lai a thi hma zawngin Jentail-te kawngah pawh kal suh ula, Jentail-te khuaah reng reng lut suh u. Jentail hmeichhiain, "Lalpa, ka fa hi min tihdam sak rawh," a tih pawh khan, fate thlenga chhang lak sakin, "Ui hnenah ka pe dawn em ni?" a ti a nih kha. Chu kan Pathiana chu a thawh leh hnu chuan Jentail-te tan a lo tho va. Chanchin Ṭha Marka bung 15 chang 16-ah te, Chanchin Ṭha Mathaia ziak bung 28 chang 19 chang 20-ah te chuan, "Khawvel zawng zawngah kal ula, Jentail khuaah te lut ula, khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah he Chanchin Ṭha hi hril rawh u. Ka thi a phumin ka awm a, ka tho leh ta a ni tih hi hril rawh u," a ti a nih kha. Chu chu Chanchin Ṭha Luka ziak bung 24 chang 44 te kan en chuan, chang 44, chang 45, chang 47 kan en chuan, Jerusalem aṭang hian simna thu leh sual ngaihhnathiamna thu hrilin a awm dawn a ni, a ti a nih kha Lalpa Isuan. Jerusalem aṭang hian simna thu leh sual ngaihdamna thu hrilin a awm dawn a ni. Khawvel zawng zawngah simna thu leh sual ngaihdamna thu an hril tur a ni, chu chu Jerusalem aṭanga ṭan tur a ni, a ti a nih kha Lalpa Isuan. Chu chu engvanga lo awm nge a nih kan tih chuan, Lalpa Isua Krista thih hma zawng chu Jentail ten hmun kan chang ve lo va, kan khaw lamah pawh kal phal a ni lo va, tin damna pawh kan chang ve thei lo. Mahse, Lalpa Isua a thawh leh chiah kha chuan maw, hnam bil a awm thei tawh lo va, ram bil a awm thei tawh lo va, ṭawng bil a awm thei tawh lo va, ṭawng hrang leh ṭawng hrang te pawh Pathian nen chuan Pathian chhungte kan lo ni ta a nih chu mawle. Lalpa Isua thawh lehna hi a mite, a lo pianna Israel te tan chauh a ni lo va, khawvela mi zawng zawng te tan a ni. Khawvela mi zawng zawng te tan a lo tho leh a, chu mi ah chuan chanchin ṭha min rawn siam sak a ni tih kha kan rilruah hian hre thar ta ila, a ṭha hle in ka hria a. A pawimawh lai ber chu Lalpa Isua Krista a tho leh a, a inlar a, a zirtirte hnenah rawng a bawl a. Tin, chumi hnuah chuan a khawvel hun a lo tawp dawn ta a. Tah chuan ka lo kal leh hma lo zawng chu, ka lo lan leh hma lo zawng te chu a ti ang Bible hian a ziak chiah tawh lo va. Nimahsela, heti hian thupek ropui tak mai Lalpan a pe a ni tih kan hmu. Khawvel zawng zawngah kal ula, chanchin ṭha, ka thihna thu leh phuma ka awmna thu leh ka thawh lehna thu hi, he chanchin ṭha hi ram tinah hril ula, chu chanchin ṭha ka thihna thu leh ka thawh lehna thu, phuma ka awma ka thihna thu leh phuma ka awma ka thawh lehna thu hi Ram tina in hril ang a, chu mi lo pawm apiang chuan baptisma an chang ang a. Chu mite chu ka chhandam dawn a ti a nih chu maw le. Vawiin nia hian Lalpa Isua hi a tho leh a, kan va lawm em, kan va hlim em ti ringawt hi chhandamna tling a ni lo va. Pathian ti lungawi, Pathian ti lungawi tham a ni lo. Engtin nge Lalpa thihna chu kan ṭawmpui ang? Engtin nge Lalpa phumna chu kan ṭawmpui ang? Engtin nge Lalpa thawhlehna chu kan ṭawmpui ang? Engtin nge chanchin ṭha chu kan rin anga chhandamin kan awm ve thei ang kan tih chuan, miin Lalpa thihna an puiin sual a thihsan ang a, mihring hmasa, mihring hlui Adama nihna sual chu a thihsan ang a. Tin, thlana phuma awmna an puiin Lalpa Isua Krista chu tuia phumin a awm ve ang a. Lalpa Isua hmingin tuia phumin a awm ve ang a, Lalpa Isua thawhlehna an puiin Thlarau Thianghlima kaihthawia kan awm ve dawn a nih chu maw le. A va ropui em. Chu chu a ni, chhandamna tling Lalpa Isua Krista a thawhleh hnua Jentail te tan khawvel zawng zawng tana thupek thar, thuthlung thar a siam a chu. Chu chanchin ṭha chu a tharin min pe a. Chu chu vawiin nia kan zawm tur Lalpa Isua Krista a thawhleh, Lalpa Isua Krista a thawhlehna chhan tak ni te pawn ka hria. Kan zavaiin kan thinlungah chu mi chu lo vawng tlat ta ila, a ṭha hlein ka hria. Tirkote Thiltih bung 1, bung 1 leh bung 2 te kan chhiar chuan, Chanchin Ṭha Luka ziak bung 24 chang 44, 45, 46, 47 thla a, Lalpa Isuan, nimahsela, Pa thutiam Thlarau Thianghlim in chunga lo thlen hma lo zawng chu khawvel zawng zawnga kal ula, thil siam zawng zawng hnena Chanchin Ṭha hi hril rawh u ti mah se, Pa thutiam Thlarau Thianghlim in hnena a thlen hma lo zawng chu Jerusalem hi lo chhuahsan reng reng suh u a ti a nih kha. Chu mi chu Tirkote Thiltih bung 2 chho kan chhiar chuan, Pa thutiam Thlarau Thianghlim chu Pentecost nia a lo thleng ta a. Ṭawng hrangin an ṭawng a, anmahni chu Lalpa Isua Krista thawhlehna an puiin Thlarau Thianghlima kaihthawin an awm ve ta a. Thlarau Thianghlima kaihthawin an awm ve ta a. Tin, chutichuan Chanchin Ṭha, Lalpa Isua Krista chu a thi a, phumin a awm a, a tho leh ta a ni tih chu an hria a, an inchhir em em a, an lungngai a, an thin a na, an ngeng a chhun a ni. Tin, chutichuan Tirkote hnenah, "Pute u, chhandama kan awm ve theihna turin eng nge kan tih tur? Kan khenbeh ta ka kha Lal leh chhandamtu a ni, tho leh ta kha Lal leh chhandamtu a ni tih an hriat avangin chhandama kan awm ve theihna turin eng nge kan tih ve tak ang?" tiin an zawt a nih kha. Tirko Thianghlim Peter-an engtin nge tih Tirkote Thiltih bung 2 chang 37, 36, 37, 38 chhova, "Unaute u, sim ula, in sual ngaidamnain Lalpa Isua Krista hmingin baptisma chang rawh u," a ti a nih kha maw le. A va han ropui em. Chu chu ni, Lalpa Isua Krista a thawh leh a Thlarau Thianghlim a lo thlen khan maw, Lalpa Isua Krista a thawh leh hnuah khan, tirkoten Chanchin Ṭha an hril khan, Lalpa Isua Krista chu a tho leh a, an ti satliah lo va. Lalpa Isua Krista thihna an puiin miin sual a sim a ngai a, a phuma awmna an puiin miin Lalpa Isua Krista hmingin tuia phuma awm a ngai a. Vawiin nia a thawh lehna champha kan hman ang hian, Lalpa Isua Krista thawh lehna an puiin miin Thlarau Thianghlima kaihthawhna, miin Thlarau Thianghlima tihtharna a mamawh a ni. Tirkote Thiltih bung 19 kan chhiar chuan, kan chhiar nghe nghe dawn nge maw ni? Tirko Thianghlim Paulan Efesi khaw mite hnenah chuan, an hnena, "In rintir lai khan Thlarau Thianghlim in chang em?" a ti a. Tin, ani chuan an hnenah, "Chang suh e, Thlarau Thianghlim a awm tih pawh kan hre hlei nem," an ti. An rintir lai khan Lalpa Isua Krista chu chhandamtu a ni a. Phumin a awm a, a thi a, phumin a awm a, a tho leh a ni tih an ring a. Chu chanchin ṭha chu an hria a. Nimahsela Thlarau Thianghlim in chang em, tirko thianghlim Paula'n a tih chuan, chang teh suh e, Thlarau Thianghlim a awm pawh kan hre lo. Miin Lalpa Isua Krista thina anpuiin sual sim ringawt mah se, phuma awmna anpuiin Lalpa Isua Krista hmingin phumin awm ringawt mah se, Lalpa Isua Krista thawhlehna Thlarau Thianghlima kaihthawhna miin a chan loh chuan chhandam a ni thei chuang lo a ni. Chu chu tirko thianghlim Paula'n a ngai pawimawh em em a. Chu chu tirko thianghlim Paula hian a hril nasa khawp mai a. Efesi khaw mite hnenah chuan a va ti a. E, ni lo ve, Thlarau Thianghlim a awm reng reng kan hre lo, a ti an, an ti a nih kha. Tichuan, tirko thianghlim Paula chuan Thlarau Thianghlim dilin a ṭawngṭai sak a nih kha. Lalpa Isua Krista thawhlehna anpuiin Thlarau Thianghlima kaihthawh an awm ve theihna turin Efesi khua a kohhran ho kha tirko thianghlim Paula'n a ṭawngṭai sak a nih chu. Chung ang bawk chuan maw, vawiin nia hian Lalpa kohhran mi thianghlim te u, Lalpa Isua thihna anpuiin i mihring hlui sual i lo thihpui tawh ni mai thei. Lalpa Isua Krista phuma awmna anpuiin Lalpa Isua hmingin tuia hnim phumin i lo awm tawh ni mai thei. Nimahsela maw, chumi pahnih mai chu a ni lo. Lalpa Isua kha a thia phumin a awm ringawt. Phumin a awm a, a duh tawk mai ni lo khan a tho leh a ni. Vawiin nia hian Lalpa Isua thawhlehna anpuiin Thlarau Thianghlima kaihthawh kan awm ve a ngai a ni. Pathian kohhran mi thianghlim te u, Thlarauva kaihthawhin lo awm rawh u. Thlarau Thianghlima kaihthawhin lo la awm lo va, Lalpa Isua thawhlehna in lo la ṭawmpui lo va nih chuan, ṭawmpui thei turin Lalpa ah nun thar nei rawh u, tih hi vawiin nia ka sawi duh a ni. A tawp ber nana kan sawi duh chu Chanchin Ṭha Marka bung 16 chang 15 ah Lalpa Isua Krista a thawhleh a, a khawvel hun a tawp a, van a lawn dawn a ngaih pawimawh ber mai chu an hnenah khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin ṭha hi hril rawh u. Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin ṭha hril rawh u. Tho leh kan Lalpa Isua Krista thihna hneh tho leh ina a ngaih pawimawh ber mai chu maw, khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin ṭha, ka thia phumin ka awm a, ka thawhleh thu hi khawvel zawng zawngah hril rawh u, a ti a nih chu maw le. Chu chu vawiin nia hian Lalpa Isua Krista thawhlehna pawmtute zawng zawngin a kan hna chu a nih chu. Khawvel zawng zawngah kan kal ang a, thil siam zawng zawng hnenah Lalpa Isua Krista chu a thi a, phumin a awm a, a tho leh a ni, a tho leh a ni. Krista chu a thi a, phumin a awm a, a tho leh a ni. He chanchin ṭha hi kan hril dawn a nih chu maw le. He chanchin ṭha hi khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah hril rawh u a tih rama chu a lo ni a nih chu maw le. Chu chanchin ṭha kan hril a chu, mi tu pawhin, chang 16 kan chhiar chuan, mi tu pawhin a rina baptisma a chan chuan chhandamin a awm ang. Chu chanchin ṭha, Lalpa Isua thihna, phuma awma thawhlehna chu miin a rina baptisma a chan chuan chhandamin a awm ang a, nimahsela miin a rin loh erawh chuan thiam loh changin a awm dawn a nih chu maw le. Vawiin nia hian Lalpa Isua Krista hi a thi a, phumin a awm a, a tho leh a ni tih hi rin satliah mai tur a ni lo va. Chu mi chu rina baptisma chan tur a ni tih hi Pathian thupek Bible-a inziak ngei a ni a. Chu mi ni lo va kan lo sawi mawi a, thil danga kan lo hmeh bel ṭal kan lo tum a nih chuan Lalpa Isua Krista thawhleh hnua thupek hian kan tan awmzia a nei lo va. Lalpa Isua Krista thawhlehna hi engmah lova kan chan a ni tih hi Pathian kohhran hoten hre thar dawn ta ila a ṭha hle in ka hria. Chuvang chuan hmun hrang hranga Lalpa kohhran mi thianghlim awm te u, Lalpa Isua Krista chu a thi a, kan sual tlan nan, chu mi anpui chuan kan sual kan sim ang a, phumin a awm a, leikawchhunga ni thum leh zan thum phumin a awm a. Chung ang bawk chuan Tirhkohte Thiltih bung 2 chang 38 a kan hmu angin, kan sim tawh a, sual kan thihsan tawh a, kan sualte ngaidam a nih theihna turin tuia phumin kan awm ve ang a. Tin, chu mai chu a la duh tawk lo a, Tirhkohte Thiltih bung 19 a kan hmu angin, Efesi khuoa mite pawn Thlarau Thianghlim an la chang lo, Thlarau Thianghlim awm an la hre lo, Lalpa thawlena an ṭawmpui lo. Tirko Thianghlim Paula'n Lalpa thawlena an ṭawmpui theina turin Thlarau Thianghlim a dil sak a nih kha. Chung ang bawk chuan vawiin nia hian Lalpa thawlena kan ṭawmpui theina turin Lalpa kohran mi thianghlimte u, Thlarauva kaihthawh i ni awm ang u. Thlarauva nun thar i nei ang u. Isua a tho leh a ni tih rin ringawt hi kan tan chhandamna tling a ni lo. Lalpa thawlena hi kan ṭawmpui theina turin Lalpan Thlarau Thianghlim min pe a ni. Tlang hrang hranga Lalpa kohran mi thianghlim awmte Lalpa thawlena ṭawmpui theuh turin Lalpa Isua hmingin duhsakna sang ber ka hlan a che u. Awle, ṭawngṭaina kan nei ang e. Hallelujah. Lalpa Isu, i hming ropui fakin awm rawh se. Nangin min khawngaih a, min awmpui a, Lalpa Isu, en teh hei vawiin nia hian nangma thawlena ni duhawm tak mai Lalpa kan thleng leh ta. Lalpa, i lekha thute kan chhiar a, Lalpa Isua sawi zauna te kan nei a. Lalpa, kan mihring ṭawng te leh Lalpa Isu, he mihring rilru hian i lekha thu hi a duh tawk a sawi fiah zo lo niin ka hria. Nimahsela maw, hallelujah, Lalpa Isu, a ngaithlatute thinlunga nangin thinlung angin min lo tuhsak la. Hallelujah, Lalpa Isu, khawngaih tak maiin a ngaithlatute zawng zawng Lalpa Isu, i thawlena anpuia Lalpa Isu, Thlarauva kaihthawh an awm ve theihna turin an tan ka ṭawngṭai sak e. Hallelujah, Lalpa Isu, i kohran mi thianghlimte min awmpui zel la. Aw, i thawleh hnua Lalpa Isu, i ngai pawimawh ber mai, hallelujah, Lalpa Isu, i thi a phumin i awm a, i tho leh a ni. Chu chanchin ṭha chu ram tina kan hril theihna turin, hallelujah, Lalpa Isu, i kohran hote, i tirkote Lalpa Isu, i chhiahhlawhte nangman min ti chak thar zel turin ka ngen a che. Hallelujah, Lalpa. He thu lo ngaithlatu hmun hrang hranga ka unau awm apiangte, nangman Thlarauva mal rawn sawm a rawn awmpui thar turin, Lalpa Isu, i hnena i hming thianghlimin i khawngaih malsawmna ka dil e. Amen. Awle, khati zawng kha ni sela. In zavaiin Easter Pathian ni hlim taka hmang turin duhsakna ka hlan a che u.